Tere siis taaskord minu poolt kõikidele minu vaatajatele, kuulajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teeme siis ladumise, kus vaatame aprillikuu energiaid, aprill 2025 aasta, et mis see läbiv energia sellel kuul on teie isiklikus energias siis, teie isiklik energia, teie isiklik läbiv energia, ehk siis ta ei ole nüüd kogu aeg ühe kuu jooksul täpselt seesama võnge, vaid energia ikkagist liigub üles-alla, võngub, lainetab, vibreerib, mis iganes ta teeb. Aga see läbiv energia, mis ta sellel kuul teid saadab siis ja vaatame seda armastuses, töös, rahas, tervises. Ja siis lõpetuseks võtan soovituse ka, ma isegi olen vist kuskil ka rääkinud, et võtan soovituse ja siis ma olen unustanud ennast nii pikalt rääkima, seepärast et tavaliselt kui ma laduma hakkan, siis ma lähen nii sisse sellesse, et mu ajataju kaob. Ja see on nagu üks viise, kuidas aru saada, mis teile meeldib, mille poole tõmme on. Et kui teie ajataju kuskil lihtsalt kaob, siis on see tegevus midagi, mis võiksite seda võib-olla arendada või teha või mis teid tõmbab. Ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul siis ei pruugi siin resoneeruda, et kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, siis võite alati kirjutada. Ja kes soovivad enda tõelist olemust avastada, vabastada allasurutud emotsioone ja elada vabaduses ja armastuses, siis neil on ka eraldi pakkuda siis videod. Kõik videod, mida ma siis nagu loon teie jaoks ja ka enda jaoks, kõik videod on omavahel seotud ja loovad siis tervikliku pildi. Ja esimeseks videoks, mida ma teile pakun, ongi emotsioonide läbiseedimine, ehk siis selle kestvusaeg on 68 minutit ja mis sisaldab siis seda, et kus me vaatame, mis on siis päriselt need emotsioonid, võtame need lahti kõige sügavamal tasandil, 4 algallikat, kus emotsioonid saavad alguse, miks ja kuidas unustame oma emotsioonide tundmise, kuidas siis taas õppida oma emotsioone terviklikult tundma ja see saaks siis teie loomulikuks nii-öelda osaks sinu elust. Ja kui te juba teete seda, siis need muutused toimuvad emotsioonide vabastamisel nii-öelda sekundite, minutite, tundide, päevade jooksul. Nii uskumatu, kui see olla võib või tundub teile, ja see on püsiv. Ja tulemuseks selle tulemuseks saategi omandada oskuse tunda, vabastada ja transformeerida emotsioone teadlikult ja kergusega, et elada täielikult siis oma väes ja liikuda puhta armastuse suunas, tingimusteta armastuse suunas. Et tegelikult emotsioonide tundmine on meiega kaasa sündinud, aga meil lihtsalt oleme nagu justkui selle alla surunud või endast eemale lükanud, unustanud selle, kuidas siis üldse tegelikult emotsioone tunda, et see on üks osa tegelikult meist. Ja siis nüüd on meil võimalus seda teha, algul õppida läbi õppimise, kuni siis, või siis läbi meeldetuletuse, kuni siis me hakkame seda nagu päriselt elama. Ja teiseks videoks on siis, kes me tegelikult oleme ja mis on 3D ehk maatriks. Ja selle video kestvusaeg on siis 119 minutit pikk ehk siis 2 tundi. Selle video tulemusel te jõuate nagu või viite oma teadlikkuse ja vabaduse uuele tasemele. Ja seal me vaatamegi siis, või seal ma näitan või räägin teile, kes me siis tegelikult oleme, kuidas alla surutud emotsioonid hoiavad meid 3D illusioonis, kuidas vabastada end 3D piirangutest, et elada sügavamas vabaduses ja armastuses. Ja tulemuseks siis ongi see, et sa mõistad sügavamalt oma olemust,
maailma struktuuri, oma väge, et liikuda sügavamale ärkamise ja vabaduse suunas, et kui sa oled valmis muutusteks, siis need videod on teekond sügavamale eneseteadvusesse, vabadusse ja puhtasse armastusse, et sina oled siis reaalsuse looja, oma reaalsuse looja. Ja sinu vastutus võtta oma jõud tagasi ja hakata elama oma tões on sinu kätes. Ja tegelikkuses elu ongi suurim õpetaja ja selle põhituum on siis armastus. Et mõnikord kulub aega, et seda täielikult mõista ja kogeda, sest me oleme harjunud elama ego, hirmude ja tingimuste kaudu. Et elu justkui esitab meile väljakutseid, raskusi ja näitab tegelikult imeliselt neid kohti, mis vajavad tähelepanu ja mitte siis selleks, et meid kuidagi karistada, vaid selleks, et aidata meil avarduda ja meenutada, et meie olemus ongi armastus tegelikult. Kui me läbi valu ja kaotuse siis kui me läbime siis seda valu ja kaotust, ütleme siis nii, kui me läbime seda valu ja kaotust, siis need pole tegelikult, see ei ole tegelikult karistus. Ja need on võimalused avarduda meil endil, kasvada ja jõuda lähemale oma tõelise loomusele. Ja mõned inimesed leiavad armastuse ja sisemise rahu kiiremini kui teised, sest teised võib-olla vajavad rohkem kogemusi ja aega, et sellest aru saada. Aga lõpuks jõuavad kõik selleni, kes aga seda soovivad ja selle suunas tõmmet tunnevad. Sest elu on loodud selleks, et viia meid tagasi armastuse ja teadlikkuseni. Ja tegelikkuses siis teadmatuses elamine on nagu lõks, see on piirang, mis hoiab inimesi hirmus, reageerimises, ellujäämisrežiimis, mitte teadlikkuses ja vabaduses. Ja kui inimene ei tea, kes ta tegelikult on ja samastub ainult oma egoga, siis ta tegelikult elab pidevas kaitseseisundis. Ta tunneb, et elu on tema vastu, et ta peab võitlema, ellu jääma ja kõiki kontrollima. Ja ta reageerib automaatselt, olles nagu lõksus oma hirmude ja tingimuste, uskumuste sees. Nii et sellest kõigest vabaneda tuleb alustada loomulikult emotsioonide vabastamisest ja puhastamisest, aga sügavamale endasse minnes ja teadlikumasse seisundisse jõudes ja läbi puhastuse me jõuame tegelikult tõelise iseendani. Ja läbi nende videode siis selles suunas nagu liiguta. Kes on huvitatud, võib samamoodi siis kirjutada mulle ja saab siis edasi suhelda. Nii, aga alustame siit siis aprillikuu 2025 aasta esimese grupiga. Ja grupp number 1, kes valis siis selle kaardipakki, vaatame aprillikuu 2025 aasta. Mis on see läbiv energia sellel kuul, teie isiklik energia, mida te endast kannate läbivalt läbi kuu? See põhienergia. Mis on see põhienergia, mida te kannate sellel kuul? Ilmselt olete te vastuvõtlik siin igasti uutele ja erinevatele võimalustele selle müntide poisiga.
kas te siis õpite, kas te võtate mingisuguseid uusi projekte ette, kas te olete avatud erinevatele rahalistele võimalustele, kasvule. Teile tulevad võib-olla pakkumised, kukuvad sülle, tulevad pakkumised, ei pea selleks nagu ise midagi erilist tegema. Võib-olla lähete reisile. Võimalik, et osalete kuskil koolitusel, uus töökoht, mingisugused uued asjad. Te olete väga selline nooruslik sellel kuul ja vastuvõtlik ja selline värske energiaga, valmis põnevusteks, liikumiseks, reisimiseks, uuteks võimalusteks, pakkumisteks, koolitusteks, töödeks. Et igati positiivne energia. Et te ise ka võib-olla tahate luua midagi uut või tunnetate, et te tahaksite midagi luua või millegi uue suunas liikuda või midagi uut omandada, mingisuguseid teadmisi, kogemusi saada, tunda. Mis on teie isiklik energia? Ja siin on nagu heakskiitu ka, et läbi sellise arengu võib-olla või sellise avatuse ja vastuvõtlikkuse võib tulla siit ka sellist elukiitust või heakskiitu teiste poolt või te lausa kiidate iseennast, ka see võib olla võimalik. Aga mingisugused muutused toimuvad päris kindlasti ja te olete ise sellele väga avatud ja vastuvõtlik, et miski ei ole nagu jääv ega püsiv. Aga samas ka ta nagu ei kao kuskile, aga samas kogu aeg miski muutub. Et kui me nagu vaatame seda maailma enda ümber või seda elu enda ümber, siis täpselt samamoodi ju valgusest saab pimedus, surmast saab elu, pole lõppu ega algust. Ja kogu aeg miski nagu pöörleb, kogu aeg miski nagu muutub ja on muutuvuses. Toimub selline mingi vana lagunemine, jälle millegi uue loomine või tulemine, et täpselt samamoodi, et te olete nagu sellises ringluses või eluringis justkui sellel kuul, aprillikuus, kus te nagu võib-olla mingisugused vanad asjad jätate selja taha, leiate mingisugused uued võimalused, liigute millegi uue poole, töö, suhete, koolituste, arengud, õppimised. Te olete väga selline nooruslik ja selline mänguline. Ja see ongi nagu elu tegelikult üks võtmetest, et elu läbi mängulisuse toob väga palju võimalusi ja selline kergus selles loob vabadust ja lihtsust meie ümber. Kõik nagu voolab ja kõik nagu tuleb ise. Te mõtlete, juba tuleb. Te võib-olla annate kuskile mingisuguse energia tähelepanu mingisugusele energiale, mis toimub läbi mängulisuse ja kerguse, siis te avastate, et mingi hetk ta võib lihtsalt teile sülle kukkuda. Või ma mõtlesin selle peale just mingi paar päeva tagasi või nädal aega tagasi või kuu aega tagasi ja minuni avanes see võimalus, minuni avanes see töökoht, minuni tuli see võimalus raha teenida, suurepärased võimalused, ideed, mis iganes. Et siin on jah selline avatus, kergus, mängulisus ja kõik nagu see eluring nagu pöörleb kogu aeg, liigub, muutub ja te nagu sujuvalt lähete selle muutustega kaasa ja te ei ole nagu vastupanus ega klammerdumises.
vaatame energiat, armastuse energiat sellel kuul, aprillikuus. armastuse energia on ka ilus energia siin. Et ilmselt te olete inimene, kes teab väga hästi, kuhu ta tahab liikuda, mida ta tahab, kuidas ta tahab armastussuhtes ennast tunda või partneri kõrval ennast tunda, millist partnerit ta üldse tahab enda kõrvale. või et teil on selline, samas te olete väga selline dünaamiline ja muutlik ja paindlik, muutuv ja paindlik, täpselt samamoodi nagu siin. Te lainetate eluga kaasa justkui ja te olete väga selline kirglik ja enesekindel, julge. Ja see on nagu armastuses ka võib-olla väga ligitõmbav teiste inimeste suhtes, et teised inimesed nagu liiguvad selle suunas, mis on ilus ja mis võngub nende siis vibratsiooniga kokku. Aga jah, te teate täpselt, kuhu te tahate, mismoodi tahate, aga siin võib olla natukene väike vihje teile, et ärge päris detailidesse laskuge. Võite laskuda, te võite erinevalt mängida nende olukordadega, aga kui te lähete detailidesse, siis te loote tingimusi ja siis ei saa nagu teie ellu tulla asjad loomulikult ja paremal võimalikul viisil, sellepärast et me kipume tingimusi seadma, me kipume nagu sildistama, kuidas ja mismoodi peab miski toimuma, mis minuni jõudma, milline see inimene peab välja nägema, mida ma pean tundma täpselt. Ja et seda, mida te kogeda tahate, seda te võite endale nagu tunnetada lasta, aga mitte millestki nagu meeletult kinni hoida, et lasta sellel lahti ja siis see saab nagu tulla teieni. Et olge paindlik selles suhtes, nagu see energia teil läbi selle kuu teid saadab, see paindlik energia, see eluring ja seda mängulisust ja kergust, mis teil on, seda jagub teil ka armastuses ja ka iseenda suhtes, iseenda vastu, et see ei pea olema tingimata armastus partneriga. Ja siin on vaist ja sisemine tarkus, et armastuses te nagu ka kasutate väga palju oma sisemist tarkust, et Sauade kuninganna on väga tark ja teadlik. Ta on väga intuitiivne, ta kuulab oma intuitsiooni ja ta liigub oma kire suunas. Kuula oma vaistu, sisemist tarkust. Et kui sa isegi kahtled natuke milleski, sellepärast et siin mingisugune suuremat laadi transformatsioon võib-olla toimub teie elus või väiksemat laadi, aga mul on tunne, et suuremat laadi, siis kui te milleski isegi kahtlete, et siis võtke see aeg maha ja lõõgastuge ja aeglustage ennast ja usalda oma sisemist tarkust ja vaistu. Et see annab teile nagu justkui selle järgmise sammu. Et jätkake samas vaimus, olge see kirg, olge see säde, olge see tuli. Olge see säde, mis lööb kohe, puhkeb kohe nagu puhkeb kohe, kui natukene puhuda sellele peale. Lööb nagu selle tuleleeki ülesse. Et kindlasti on vaja natuke tähelepanu pöörata oma mingitele eluaspektidele või mõttemustritele, kus sa peaksid midagi natuke ümber muutma või vabastama. Näiteks negatiivseid mõttemustreid, mingisugused kahjulikud harjumused või tegevusviisid, mis enam ei toida või ei toimi teie puhul. Sest et tegelikult praeguses hetkes on maailm ka muutumas, energiad muutuvad kõik.
et see, mis vanal kujul võib-olla mingil määral toimis või toitis, siis see enam ei taha nagu toimida ja me liigume üle teisele ajastule või oleme juba liikunud ja, ja tegelikult toimub kogu aeg muutus. nii, vaatame, et siin on tegelikult armastuses on palju kirge, mida te kogeda saate, kas siis suhtes või siis suhtes iseendaga. Ka see, et kõigepealt tasub iseendaga intiimseks saada ja siis, kui te olete iseendaga intiimseks saanud, siis suudate te luua ka partnerlussuhteid, mis on väga intiimsed ja lähedased ja vabad, kirglikud ja täis kirge ja sensuaalsust. nii, vaatame teie tööenergiat sellel kuul 2025 aasta aprill. siin näen sellist võib-olla koostööd selles siht ja kuhu sa tahad, kus sa teel oled. Te olete nagu suht selline väga koostööaldis ja ütleme, et tööalaselt nagu üldiselt, kellel on siis töökoht või kolleegid, siis te saate nende kolleegidega väga hästi läbi, kui te väga tahate seda. kui mitte isegi väga tahate, aga te saate väga hästi nendega läbi. Te nagu suudate või oskate, sest teil on piisavalt seda empaatiavõimet, teil on piisavalt kaastundlikkust, teil on piisavalt oskuseid ja teadmisi ja kogemusi, et inimestega nagu läbida ja suhelda, et teil põhimõtteliselt on võime absoluutselt kõigiga läbi saada, kui te seda soovite. Aga siin võib-olla tuleb nagu mõtiskleda selle üle, mis on teie nagu mida te soovite tööalaselt teha, et võib-olla tuleb tähelepanu pöörata sellele, mis on teile hingele nagu just hea või mida te soovite päriselt. Mis on teie siht või mis on teie eesmärk, kuhu sa tahad liikuda tööalaselt just nimelt, mis täidab teie nagu sellist sisemist või mis hoiab teie sisemist tuld lõõmamas või leekides. et kes hoiab võib-olla sellistest töökohtadest kinni, mis teile nagu rahuldust ei paku, siis siin oleks aeg mõelda, et mis oleks see, mida te soovite ja mis täidaks teid nagu justkui emotsionaalsemalt nagu või emotsionaalset rahuldust pakuks. ja tuleks lasta lahti kõigest, mis teid tagasi hoiab ja liikuda siis just nimelt selle sihi poole või selle unistuse poole, mida teie soovite tööalaselt oma elus saavutada. Ehk siis te järgite oma südant, oma vaimu, oma hinge, mis täidab teie hinge või vaimu armastusega, või selle tundega, mis rahuldab tööalaselt teid. Sest mul on tunne, et siin on mingisugune mineviku teema, mis hoiab teid justkui tööalaselt kuskil või hoiab kuskil tagasi, kus surutakse või tunned seda maadliigi surumist. et siin on võib-olla tööalaselt tuleb nagu järgi mõelda, mis on see teie siht või kus te tegelikult tahate töötada või mis töö teile meeldib või mis teid täidab armastusega või kus te tunnete ennast hästi. et mitte teha sellist tööd sellepärast, et mul on vaja raha, arveid maksta ja ellu jääda, vaid
leida see nagu tõeline siht või eesmärk või see tee või see tegevus, mis teid täidab, mis tuleb teie südamest, mis tuleb teie vaimust, hingest ja mis tuleb nagu päriselt armastusest, mille vastu teil on armastus. Ja kuulata siin oma intuitsiooni tööalaselt, et kes kus tasandil on parasjagu, et mis sõnum see teile just praegusel hetkel vastav on. Et midagi nagu on, kus te tunnete, et võib-olla on vaja muutuseid, aga olete ikka endiselt selles kohas kinni. Ja tunnete nagu maad ligi surutuna, et võib-olla kahtlete oma teekonnast ja kahtlete oma valikutes. Kas siis lahkuda, muuta töökohta või muuta suhtumist või muuta olekut, mida iganes, aga siin on nagu võimalusi mustmiljon. Ainukesed, miks inimene ei näe potentsiaali ja võimalust, mustmiljon võimalust, on egopiirangud, kastis olemine. Vaatame teie rahalist seisu. Grupp number 1, teie rahaline seis energeetiliselt sellel, rahaline energia sellel kuul. Siin on võimalusi küll ja rohkemgi veel, mis teile avanevad rahalises mõttes. Te võite oma unistusi ellu viia, mis toovad teile raha sisse. Te võite teha selliseid tegevusi või luua selliseid asju, mis toovad teile raha sisse. Et rahaliselt teil läheb edukalt ja hästi. Teil on mingisugused visioonid, kujutlused, ettekujutlused, soovid, mis iganes. Et nendega põhimõtteliselt on võimalik enda rahalist küllust siis luua ja selle suunas liikuda. Et siin võib absoluutselt mis iganes olla, kellega, kuidas jälle läbi uute suhete võib-olla tekib raha teenimisvõimalus või mingisugused projektid, mingisugune edu on teid ootamas, igatahes rahaline edu. Ja see valmistab teile palju rõõmu ja selline soovide täitumine justkui sellel kuul, et jaa, siin on mingisugused uued teemad, uued võimalused läbi uute suhete, suhtluste, projektide, sõprade, mis iganes, mingid ideede, soovide suunas, aga need ei pea tingimata uued olema, need võivad olla ka vanad soovid, soovid ja unistused, mis on teiega nagu justkui kaasas käinud ja pole nagu kuskile kadunud. Et siis nende teostamine või läbi nende on võimalik siis teil oma rahalist seisu justkui parandada või selle suunas liikuda. Et siin on jah, see loomejõud on olemas, pange oma loome selline ahi tööle ja te hakkate seda raha enda ellu looma. Ja siin ongi võib-olla oluline see, et teha ruumi siis sellele jumalikule loomejõule, mis teie sees on tegelikult olemas. Ja need soovid, mis on püsivalt jäädavad ja jäänud, et tihtipeale mingisugused soovid või ettekujutlused tekivad inimestele, siis need võivad tulla lihtsalt egost, aga nad võivad tulla puhtast teie enda puhtast olemusest ka, mis ongi teie nagu soovid ja eesmärgid. Ja kui need jäävad
ja jäävad, mitte kuidagi kuskile ära ei kao ja kogu aeg kerkivad esile, võib-olla panete selle mõtte kõrvale, et ah, mis mina, onju, et ei ole mõtet, aga kuskilt mingi hetk ta tuleb jälle, kerkib esile. Või siis see mõte ilmub teie teadvusesse kogu aeg, tuleb ja tuleb ja tuleb ja mitte kuskile ära ei kao ja võib-olla pigem isegi lükkate seda eemale, et ei, kuidas mina ei saa sellega hakkama võib-olla. Et see on juba ego programm, mis nagu püüab teid nagu siis kontrollida ja valitseda, et ei võtaks ette neid uusi tegevusi ja samme ja loob teile hirme ja illusioone sinna, et ei teeks seda, mida te tegelikult tõeliselt tahate teha. Ja läbi selle loovuse või selle jumaliku puhta soovi või unistuse suudate te luua oma ellu ka rahalist küllust. Et päästa valla oma see loovus, ära karda. Ja tegele sellega, mis teie unistused, soovid on. See toob teile küllust. Nii, vaatame teie tervist. Grupp number 1, teie tervis, aprill 2025 aasta. Et tervise suhtes andke endale aega, võtke puhkust, ärge pingutage üle. Et siin te võite olla väga selline iseseisev ja iseseisev, tark ja sõltumatu naine, väga keskendunud võib-olla ärile või rahale või mingisuguse külluse loomisele, kellel on väga palju nii-öelda neid kohustusi, aga siin on oluline leida tervise suhtes selline tasakaal nii mõistuse kui keha vahel. Et jah, siin on nagu tõusud ja mõõnad tervisega seoses võib-olla, et te tunnete, et kohati hästi, kohati halvasti või mingisugust sellist üles-alla käimist tervisega seoses, et seal tuleb leida see tasakaal oma mõistuse ja keha vahel. Et tuua oma ellu seda tasakaalu ja vaikust ja rahu, võib-olla ka sellist. Ja ole vastuvõtlik ja paindlik. Kui me siin näeme sinu isiklikus energias, siis on seda paindlikkust ja vastuvõtlikkust, et ole tervise suhtes ka natuke paindlik. Et ja ära jää mingitesse mõttemustritesse kinni. Tihti tervise osas ka on see, et inimese meel segab nagu füüsilise keha paranemist. Et me oma meelega takistame kehal ennast tervendada, sest kehal on loomulik võime ise terveneda, aga kui meele sinna vahele toome, siis võime vägagi paljult mõjutada oma tervist sellega. Siin on tervise suhtes konkreetselt ka võib-olla see, et kellelgi on alla surutud emotsioonid ja need võivad olla siis teie terviseprobleemide põhjuseks. Sest et mõõkade kuninganna energia on justkui ka selline, kes peab nagu üksi kõigega toime tulema. Võib-olla ta on selline üksikvanem, tal on perekond, tal on palju kohustusi, millega ta peab ise nagu hakkama saama. Ta on väga intelligentne, ta on väga tark, ta on väga julge ja enesekindel ja iseseisev, aga ta võib läbi siis ja tal võib olla selles suhtes kohustusi ka palju, et tal on nagu selline üksik hing ka nagu justkui tal ei pruugi olla partnerit ja isegi kui tal partner on, siis ta
siis ta võib tunda seal ennast üksikuna või ta peab kõigega ise hakkama saama. Ja seetõttu võib ka siin olla või mis iganes puhkudel igatahes siin on, kes tunneb siis ära selle versiooni endast, aga igatahes siin on nagu sellised emotsioonid, mis hoitakse või surutakse alla ja see põhjustab siis tervislikke probleeme. See kurbus ja lein, mida te kõike alla surute endast, see tuleb vabastada, mitte alla suruda. Ja see näitabki seda, et te peate leidma viise nende emotsioonide emotsioonide vabastamiseks, kuna nende allasurumine loob teile stressi juurde, pingeid juurde. Ja see võib lõppude lõpuks avalduda ka füüsilisel või psühholoogiliste sümptomite näol või ka füüsiliselt halva tervise näol. Et midagi muud siin ei olegi, et õppige vabastama oma emotsioone ja keskenduge sellele, et ja leidke aeg päevas kas või pool tundi, 15 minutit enda emotsioonide vabastamisega. Et see juba aitab natukenegi, et teie tervist siis parandada, seepärast et siin on tõusud ja mõõnad ja ilmselt need tõusud ja mõõnad tulenevadki sellest siis, et te olete surunud endas alla need emotsioonid ja kord tuleb pinnale, siis sa suudad jälle mingi hetk need alla suruda, siis jälle tulevad pinnale, siis jälle alla suruda. Et sellest ei ole tolku, te jäätegi selles surnud ringis keerlema. Et kõige lihtsam viis on ikkagist neid vabastada enda kehast. Ja see on väga lihtne, kui sa selle nii-öelda alguses öeldes jutumärkides tehnika omastad aga see ei ole mingi tehnika, seepärast et see on nagu osa meist ja me oleme sellega sündinud, kuniks me õpime seda mitte tundma, mitte oma emotsioone siis tundma. Ja tegelikult emotsioonide puhul kehtivad kõik head ja halvad, nii-öelda inimene annab hinnangu, hea ja halb, tegelikult head ja halba pole olemas, kõik on kogemused, kõik on see energia, mis meist läbi voolab. Ja nii head kui halvad emotsioonid põhjustavad siis meie elus takistusi. Aga eelkõige me keskendume ikkagist halbadele, nii-öelda jutumärkides halbadele emotsioonidele. Sellepärast, et need loovad siis suuremalt jaolt kannatusi elus. Võtame teile sellesse kuusse sõnumi või sellise sõnumi, soovituse, nõuande võib-olla või millele tähelepanu pöörata ja proovige selle nõuandega käia see kuu aega näiteks. Proovige kas või nädal aegagi, kes ei suuda kuu aega. Et kanda seda enda kehas ja mõtetes alguses kindlasti ja et see kanduks teie kehasse, siis seedige seda. Mitte üks päev, mitte üks minut, vaid seedige seda näiteks nädal aega, proovige, mis teil sellest kaadata on, eks ju. Ja selleks sõnumiks teile on see, et see kaart ütleb teile seda, et kui oleme elus punktis, kus tahame saavutada suuremaid asju, kuid meie käsutuses pole justkui teie arvates tingimata proportsionaalselt suuremat energiavaru, on aeg töötada targemalt, mitte rohkem. Ja üldiselt õpetatakse meile, et mida rohkem jõudu me kasutame, mida rohkem püüame asju juhtuma panna, seda rohkem me saavutame. Aga me saavutame pigem kutse, mitte tahte või jõu kaudu. Ja vana jutt on, et päike ja tuul vaidlesid, kumb on võimsam.
Olles uhkeldanud oma tublidusega, tegid nad võistluse ja mees kõndis mööda tänavat mantel seljas. Tuul ja päike otsustasid, et kes suudavad mehelt mantli seljast saada, on kõige võimsamad. Tuul hakkas demonstreerima oma muljetavaldavat jõudu. See puhus ja puhus, takerdus mantli alla, tõmbas seda ja rebis selle praegu peaaegu mehe seljast, eks ju. Kuid mees mässis oma mantli enda ümber tugevalt, et kaitsta end tuule jõu eest. Lõpuks andis tuul alla, siis saabus päikese kord. Ta säras. Muutudes aina heledamaks, kuni mehel libises mantel seljast, lükkas selle üle õla ja kõndis mööda tänavat, üsna tõenäoliselt mõeldes, mis selle päevailmaga juhtus. Tuul püüdis jõuga teha seda, mida päike suutis teha lihtsalt olemisega. Teil palutakse loovutada oma jõulisus, sihikindlus ja intensiivne tegevus, isegi kui see ainult selle hetke jaoks. Kas see tähendab, et peate loobuma eesmärkidest, mida nende ettevõtmiste kaudu püüdlesite? Kindlasti mitte. See ei tähenda saavutustest lahti laskmist. See on manifestatsiooni protsessi mõistmine intelligentsel viisil. On olemas viis luua, mis annab sulle energia ega kurna sind. See seisneb selles, et lubad sellel, mida soovid, teie juurde tulla. Ole sina ise absoluutselt loomulikult ja kerguses. Jah, ole absoluutselt loomulikult ja kerguses. Sära oma valgust ja luba oma kohalolekul kutsuda seda, mida soovid saada. See ongi pigem intiimseks saamine sooviga, mida tahate siis kogeda, kui et tingimata midagi saada, et mitte tunda puudust. Kas sa näed peent, kuid olulist erinevust? Tunda, et oled juba loomupäraselt külluslik olend, kes tänulik kutsub oma ellu rohkem seda, mida tahad, on hoopis teistsugune kui tunda puudust, hirmu ja soovida, et sinu maailm muutuks. See on natuke nagu riietumine soovitud töökoha järgi, isegi kui see pole veel teie töökoht. Tee nagu kehas energeetiliselt seda, mida soovid oma ellu rohkem meelitada, nagu tõmbad sarnast. Sa ei pea nii palju pingutama, et saada seda, mis sulle loomulikult tegelikult tuleks. Teie pinge tuleb ebakindlusest selle üle, kas teil siis õnnestub või mitte. Aga teie peaksite hoopiski lõõgastuma ja rohkem endasse uskuma. Kõik asjad tulevad omal ajal. On selle kaardi soovitus ja nõuanne teile. Võib-olla on oluline sellel kuul rohkem ka tervise suhtes aeg maha võtta, puhkust, ei pinguta, ei väsita, vaid lihtsalt olete ja vaadake, kuidas siis asjad hakkavad toimuma. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Ja grupp number 2, kes valis siis selle kaardipaki või kuidas iganes te selle valiku tegite, siis siit tuleb teie ladumine ja vaatame teie isiklikku energiat, läbivat energiat sellel kuul. Aprillikuus 2025 aasta, mitte sellel kuul. Aga võib-olla mõne jaoks ka sellel kuul. Sest oleneb, millal te vaatate. Nii, aprill 2025 aasta, teie isiklik energia sellel kuul, läbiv energia sellel kuul. Karikate poiss. Karikate poiss.
ka hästi selline kerge energia, intuitiivne energia, särav, rõõmus, lahtilaskmine, emotsioonide vabastamine. Ja karikad näitavad alati emotsioone ja võib-olla sellel kuul ongi suuremaks isiklikumaks teemaks läbi selle kuu või energia, mida te siis kannate, on see, et te lasete nagu oma emotsioonidest lahti või töötlete oma emotsioone ja lasete asjadest lahti, mis nagu, mille suhtes te olete võib-olla klammerdunud või vastupanus või igatahes siin emotsionaalne vabastamine toimub. Ükskõik, kas te lasete lahti ja vabastate oma emotsioone intuitiivselt või teadlikult, vahet ei ole, aga see kuu nagu justkui selle energia saatel siis möödub teil, seal on nagu päris palju seda lahtilaskmist. Aga samas te olete ise ka selline lõbus ja seltskondlik ja lõbusust täis ja võtate seda elu sellel kuul nagu justkui väga mänguliselt ja kergusega, samamoodi nagu esimene gruppki. Ka hästi selline kergus ja mängulisus ja te olete nagu sellises armastavas või armastuse laines või armastuse energias ja ütleme, kui mida kergemas energias inimene on, siis ta ka enesele teadmata võib lasta lahti siis teatuid pingeid ja selliseid emotsioone, mis tema kehas siis on nagu kinnitunud või ta on neid kinnitanud sinna, eks ju, ja alla surunud. Neid selliseid kergemaid ja lihtsamaid emotsioone lastakse lihtsalt nagu siis endast läbi enesele teadvustamata ja mida kergemas ja lõbusamas ja armastavamas energias me oleme, siis need emotsioonid lihtsalt sulavad, lihtsalt hakkavad vaikselt sulama ja kaduma. Ja ka see on, et aga need võivad olla sellised pinnapealsed või ka läbi mingisuguse taipamise, teadmiste omandamise võivad need toimuda, need kehalised nihked, aga sügavamate teemadega võiks siis nagu juba teadlikumalt tegeleda. Et siin on ka nagu liigutakse väga intuitiivselt ja väga kergelt. See energia on väga ilus siin tegeliku sees. Aga teile võivad ka tulla mingit laadi rõõmsamad uudised ja sellist mingisuguseid sõnumeid, häid sõnumeid, uudiseid, võimalusi. Aga see teie energia jah, on selline hästi selline nooruslik ja mänguline ja ka intuitiivne, väga kunstiline võiks öelda, võib-olla ka see, keegi võib siin olla väga kunstimeelega või hingega ja kunst ei tähenda tingimata ainult joonistamist, vaid palju selliseid omadusi, kunstiandeid võivad inimestel olla, kunstimeelega inimesed. Ja see energia on ilus, ütleme siis nii, millest te kantud olete sellel kuul. Ja põhiline energia siis, mis saadab teid sel kuul. Ja see rõõm ja kergus aitavad teil kindlasti lahti lasta ka sellistest emotsioonidest, mis teid elus takistavad ja kinni hoiavad. Liikuda lähemale iseendale, täpselt samamoodi selle kergusele ja armastusele. Ja seda te hakkate endast välja kiirgama, mitte väljast otsima. Nii, lähme edasi, armastus. Läksin tagurpidi, aga ma ei leia seda.
vaatame edasi. armastus, aprill 2025. siin võib tulla mingit laadi pakkumine kellegi suunas, kellegi suunas ja teist ju jutt käib ja teile võib keegi tulla, teha mingisugune ettepanek või teha ilusaid komplimente või kinkida lilli või mis iganes, aga selline emotsionaalne lähenemine toimub või selline romantiline lähenemine, keegi on teist võib-olla huvitatud, kes teeb teile ettepaneku või ütleb teile ilusaid sõnu või kutsub teid kuskile, kes paneb teid nagu kuidagi emotsionaalselt hästi tundma või siis romantiliselt tundma, et tekivad võib-olla teil endal on kellelegi vastu väga romantilised tunded või tema vastu tekivad need romantilised tunded, aga siin on jah armastuses keegi tuleb mingisuguse pakkumisega või võimalusega või teil on mingisugune romantiline väljakutse või midagi sellist. Aga siin ma näen väga sellist teemat teie energiaväljas, et te tegelete ise ka enesearmastuse poole püüdlemisega võib-olla või armastuse iseenda suhtes püüate nagu seda nagu võimendada võib-olla või et läbi nende lahtilaskmiste ja emotsioonidega vabastamise ja tegelemise, et te liigute selle enesearmastuse suunas ja mida rohkem te enesearmastuse suunas liigute ja armastate iseennast ja ma ei ütle, et väärtustate, seepärast et väärtus on inimese poolt välja mõeldud sõna, mis ei iseloomusta mitte kuidagimoodi inimest, vaid väärtuste all on rohkem siis need emotsionaalsed laengud, mis ei lase siis meil ennast väärtustada, eks ju. Aga väärtus on kõigil inimestel, ei ole väärtusetuid inimesi olemas, ükski inimene ei sünni siia maamuna peale väärtusetuna, et see väike beebi või see väike hing, kes siia sünnib, ta ei ole ju väärtusetu ja see on nagu inimesed nagu on, ma ei tea, kes kuidas jälle defineerib seda väärtust, on ju, et väga paljud inimesed ütlevad, et mida ma olen kuulnud, et kas ta tõesti ei väärtusta ennast, aga iga inimene defineerib väärtust omal moel, erineval moel või siis kollektiivselt on pandud üks mudel välja mõeldud ja kõik nagu panevad nagu karilambaid selle ühe mudeli järgi. võib-olla inetult öeldud, aga see on nagu huumori mõttes öeldud. Et ma ei halvusta mitte kedagi ja ma ei tee kedagi maha, aga see on nagu niimoodi, et üks mõtleb selle kontseptsiooni välja ja siis teised panevad nagu järgi, et neil iseenda mõtlemist nagu või ei ole ja omandatakse siis need väärtused ja mudelid ja süsteemid kõik siis teiste inimeste poolt, teadmata, et tegelikult meil on võime ise nagu tunnetada ja tajuda, mis on meile see õige ja mis on meile see vale ja kas üldse väärtusetust on olemas. et kuidas seda väärtust, et noh, inimene üldiselt paljud ei mõtlegi selle peale, mis see väärtus tähendab, et kuidas, et jah, et ta nagu võtab selle, omandab selle nagu selle teise, kuskilt on kuuldud, et näed, see inimene ei väärtusta, kui ta seda teeb, aga tegelikkuses ei ole sellel mingisugust tõepõhja all, eks ju. Ja ta isegi sügavalt ei analüüsi ega mõtle, mis asi see väärtus üldse on ja kas see on üldse olemas või kuidas me seda nagu mõõta saame. Kuidas on üks inimene väärtuslikum või kuidas on teine inimene vähem väärtuslikum või mis on üldse väärtus. Et see on iga inimesel oma ta defineerib seda omamoodi, näeb seda teistmoodi, tajub seda, tunnetab seda ühtemoodi, et ei ole nagu
ühe puuga löödud. aga enesearmastus jah, et siin all selle nagu eneseväärtustamise all on jah siis hulk neid emotsioone ja laenguid, mis loovad selle nagu siis selle pildi või selle tunde, et ma ei ole väärtuslik ja ma ei ole piisav. et jah. Siin on siis tõesti mingisugune pakkumine, mingisugune ettepanek tagasihoidlik või suurejooneline, mida iganes, kuidas iganes te tajute, tunnetate seda. Võtke seda rõõmuga vastu ja kogege ja tajuge seda. Ja läbi siis teie enda enesearmastuse suunas liikumise te olete ka ligitõmbav teistele inimestele, et see on paratamatult nii ja see ei jää märkamata. Armastad iseennast, armastavad teised täpselt samamoodi sind. Ja selleks, et armastada iseennast, ei pea ennast iga päev peeglist vaatama ja ütlema, et ma armastan ennast ja silmanurgast siis tegelikult taga kuklas mõtled, et küll mul on innetu keha või kuidas ma siis armastan ennast, ma ei armasta ju ennast. Iseenda armastamiseni jõutakse läbi emotsioonide vabastamise. Nii lihtnegi on ja siin läheb nagu imeliselt kokku ja te tunnete seda. See ei tähenda, et kui me vabastame enda emotsioonid, et me ei ole üldse emotsionaalne, me ei tunne mingisuguseid ilusaid emotsioone. See vabadus on meil olemas, me tunneme, aga me ei jää nendesse kinni. Me võtame need vastu ja tunneme neid ja naudime neid ja tunneme nendest rõõmu ja laseme nendest läbi, me ei klammerdu nende külge. Nii, vaatame tööalast energiat sellel kuul. Töö. Aprill 2025. Tööga seoses olete te väga võib-olla aktiivne suhtleja ja loote läbi suhtluse ja aktiivselt suhtluse ja ka iseenda kujutlusvõime, loote endale tööalased võimalused enda siis soovide järgi, kujundate seda kõike. Et siin on väga suur seos, ma ei tea, kas te olete endast väga teadlik või kuidas tegelikult loomine toimub ja kui me vabastame emotsioonid ja puhastame ennast nendest laengutest, et kuidas teil nagu see järjekord on ideaalne nagu justkui ja tundub, et kas te teete seda ebateadlikult või teadlikult, see on nagu ilus vaade siin, mis on, et samamoodi kui te vabastate oma emotsioonid ja laengud, siis on teil palju lihtsam oma ellu manifesteerida seda, mida te soovite, sest kõik käib läbi armastuse ja puhta oleku, mitte sellest, et mul on vaja ja ma pean tingimata saama, seepärast, et tegelikult ma tunnen sellest puudust, vaid kõik käibki läbi lihtsuse, kerguse ja armastuse. Ja oma emotsioonide vabastamise, lahti laskmise. Ja siis toimub see tõeline manifestatsioon meie elus. Me loome tegelikult kogu aeg ise, aga me ei ole lihtsalt teadlik sellest. Või võib-olla mõned juba on. Ja kui me isegi oleme teadlik, et me loome kogu aeg oma elu, siis see on nagu mentaalsel tasandil, mitte kehaliselt. Me ei ole seda nagu omandanud, võib ka see olla. Aga teadlikumad juba loovad kehatasandil või on selle kehatasandil omaks võtnud ja teavad, kuidas päriselt luua oma elu. Ja siin ongi tööalaselt te loote läbi siis suhtluse, enesekindluse, läbi oma teadmiste ja kujutlusvõime loote tööalaselt midagi, mis teile rahuldust pakub. Kas te loote uut töökohta, kas te loote töökohas uusi võimalusi või uusi alguseid või uued projektid või mis iganes teil siin tööalaselt toimub, teil läheb päris hästi. Ja siis selleks on
maag on üsna tark ka, tal on suured teadmised ja maagilised teadmised ja ta oskab luua maagiat. Ja ta vastutab oma selle, oma loomejõu eest. Ja siin te kuulate jah, oma vaistu või sisetunnet ja sisetarkust või seda tarkust, mis te sisemiselt tegelikult siis olete juba omastanud võib-olla või on teil niivõrd hea intuitsioon või sisetunne vaist, et kuidas võib-olla on inimesed ise sinna selle teadmiseni jõudnud või märganud ennast, et kus ta midagi teeb ja kuidas on midagi võimalik luua. Et ka nende teadmisteni võivad inimesed jõuda sisemiselt ise, seepärast et kõik informatsioon on tegelikkuses kättesaadav. Puhtale informatsioonile on võimalik ligi pääseda, kui me oleme puhtas seisundis ja oskame küsida ja näha. Ja siin ongi väga oluline siis tõesti kuulata oma sisetunnet ja oma sisemist tarkust vaistu. Ja sellega te loote võimsaid muutuseid oma tööalasel elul, tööalaselt. Jah, nii on, et te midagi manifesteerite ja loote siin tööalaselt. Seda te teete ise väga hästi, mida te teete, kuhu te pürgite ja mis on teie eesmärgid ja sinna suunas te ka liigute väga edukalt ja teil on see energia praegu täisvõimsusel ka nagu justkui või vähemalt poole peal, kui mitte täisvõimsusel, sest et kui me täisvõimsusel kasutame oma loomeenergiat, siis hakkavad juhtuma tõelised imed ja maagiad. Nii, aprill 2025 aasta, raha. Rahaga võib olla, teil on mingisugune konkurents või midagi või mingisugused erimeelsused või vaidlused või sisemised vaidlused või välimised vaidlused või midagi rahadega seoses on. Samuti võivad olla siis rahaga seoses mingisugused proovile panekud või mingid proovile panekud võib-olla jah, aga siin tuleb siis endale kindlaks justkui jääda ja ennast mitte nagu sellest kõigutada lasta. Avarda oma väljavaateid, et teil on nagu võimalused olemas. Tegelikkuses teil on võimalused olemas, aga siin ongi võib-olla rahaliselt mingisugused proovile panekud, mis panevad teid nagu rahalises mõttes natuke, see elu nagu paneb teid proovile. Teil on tegelikult rahaliselt positiivsed võimalused või positiivsed võimaluste suunas liikumine täiesti võimalik, aga teil on vaja ainukesena avardada oma enda väljavaadet. Või siis te sulgete rahaliste võimaluste ees silmad ja te ei näe nagu neid. Et tegelikult on olemas uued võimalused teil igatipidi kättesaadavalt, kuidas siis raha teenida või kuidas siis lisaraha saada või kuidas siis raha enda suunas liikuma panna või kuidas seda rahalist küllust enda ellu siis luua, kui teil on varasemalt seda keeruline olnud luua. Teil on vaja ainult lahti lasta kõigest, mis sind kinni hoiab ja küsi neid uusi ideid ja elamisviise, õpi ära ole avatud uutele võimalustele, ole avatud uutele eluviisidele, ole avatud uutele ideedele ja sa võid iseenda käest neid küsida ka. Me saame enda käest ka neid vastuseid, kui me neid oskame küsida
ja oleks kannatlikkust ka neid vastuseid oodata, et kui me arvame, et see vastus ei tule kuskilt või mulle see vastus küll ei tule, ei tea, kuidas ta peaks tulema, no siis ta ei tulegi. Aga sul on see võimalus olemas rahalist küllust, edu luua endas, aga su enda võib-olla mõtted takistavad seda, noh, tegelikult ongi meie enda mõtted ja enda emotsioonid ja laengud. Need on kõige suuremaks takistuseks. Et kui teil tekivad need rahalised väljakutsed või proovile panekud, kui te tunnete, et raha ei jookse, ei voola teie elus nii, nagu teie sooviksite või tahaksite, siis te peate vaatama natuke asju teise nurga alt ja avardama oma väljavaateid. Sealt tekivad teile võimalused, uued võimalused rahalise külluse loomiseks. Ja see käib kõik läbi mõttetasandi. Läbi tunnete tasandi, läbi keha, et kõik see käib selle kaudu. Nii, vaatame edasi, millised kaardid meil on siin. Oi, ma olen ühe kaardi siit teiselt võtnud, aga ju siis ta pidi niimoodi minema. Väga huvitav, aga lähme edasi tervisega. Tervis on suurepärane, siin pole mingit probleemi. Kui on, siis läheb paremaks. Et uued võimalused avanevad, tervenemised, tervisega seoses tervenete siin. Kõik on nii, nagu pead, usalda tervise osa pealt ka ennast. Et tervise suhtes jah, siin on nagu positiivne kõik ja kui teil ongi varasemalt olnud tervisega mingisuguseid probleeme, siis märk on kindlasti sellest see, et usalda ja kõik on nii, nagu peab ja kõik läheb nii, nagu peab ja asjad paranevad ja liiguvad positiivsuse suunas. Ja ma näen, siin on palju emotsioone, lahtilaskmist, enesearmastusele keskendumist, pühendumist või sellesse te lähete niikuinii, kui te lasete oma emotsioonidel vabalt minna, endast läbi voolata. Ja sellega kaasneb ka siis füüsilise keha tervenemine. Päris kindlasti sellega kaasneb füüsilise keha tervenemine. Sest väga paljud terviseprobleemid ja hädad tekivad, millest stressist, pingest ja see on kõik kinni jäänud energiasagedus meie kehas. Nii et siin on tervise suhtes ka hea märk, kõik on väga hästi ja ta on ka emotsioonidega nagu seotud, karikates emotsioonid on sellega seotud, järelikult siin siis ka on üsna teadlik inimene, kes teeb oma emotsioonidega siis ka vajalikult pöörab nendele vajadusele tähelepanu siis. Nii on. Et tegelikult ma näen, et te avate oma südame armastusele järk-järgult. Aga teil on siin nagu väljakutseid ja need väljakutsed tulevadki, ega need ei saagi ühe momendiga otsa, et kuu või kahega, et need tulevad pinnale. Neid võib seal all olla teil päris palju, et aga neid järk-järgult ja tänulik olla selle eest, et need tulevad pinnale ja te saate nendest vabaneda, on ju super äge. Ja avanete siis selle armastusele ja universumile. Ja liigute ainu sügavamale enda vaimulemuse juurde. Vot. Ja sealt hakkavad tõelised kingitused teieni jõudma ja tulema.
sest te ise loote neid, sest te olete looja. nii, ja võtame soovitusnõuande selle kuu sisse, millele võiks siis võib-olla pisut tähelepanu pöörata või seda kehas seedida sellel kuul, milleks on vabastamine. Siit tuleb ikka igatipidi vabastamine läbi. ja selle kaardi sõnum on see, et sa oled armastatud, kuid mõnikord unustate selle. ja teid haarab harjumuspärasuse teadvuse hoog ja unustate hetkeks peatuda, hingata ja olla. aga teil on võimalus end taastada, tunda end toidetuna, hoolitsetuna ja armastatuna. võta vastu, sa väärid seda. kui tunned rõõmu sellest, mis teieni tuleb, kui võtate selle kingitusena omaks ja olete selle üle õnnelik, siis hakkab teie energia voolama vabalt ja toimub maagia. aitab võltsist, tagasihoidlikkusest ja süütundest. sa oled kiirgav päike inimavantaaris ja suurepärased elukogemused on teie sünniõigus. nautige seda. et siin on küll nüüd tegemist väga teadliku inimesega, ma ütleksin. ja väga teadlikud teed käiva inimesega. sest siin on päriselt näha, et inimene tegeleb oma vabastamisega, lahtilaskmistega, usaldusega, oma emotsioonidega ja läbi emotsionaalse vabastamisega liigutada samm-sammult, päev-päevalt lähemale ise omaenda tõelise mina suunas ja enesearmastuse suunas, tingimusteta armastuse suunas, ja see on ligitõmbav ka teistele inimestele. sellega te tõmbate ise ligi teisi inimesi, ka romantilisi partnereid. nii et see teekond on vägev siin, mida ma siis näen, ja laske samas vaimus edasi ja te kogete aina enam ja enam seda maagiat. ja minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume üsna pea järgmises videos. aitäh teile!